Saludos desde una alberca con la forma de Texas, en algún lugar entre Dubái e Isla Mujeres. La tarea de hoy, responder la madre de todas las preguntas. ¿Cuál es el chingado sabor de la nueva 2X Rattler? Peculiarmente presentado por este peculiar presentador. No muy dada a entender el mundo que la rodea, esta mujer declaró irresponsablemente que esperaba que el único sabor de 2X Rattler fuese el de una lager. ¡Wow! Es como si quisieras hacernos creer que no roncas. No, yo no ronco. Corre video. Moraleja, no todo es lo que parece. Esa jovencita sí ronca y el sabor único de 2X Rattler es Rattler.